Frú forseti. Góðir Íslendingar. Nú þegar hillir vonandi undir þinglok og kjörtímabilið er hálfnað getur verið gott að staldra við og horfa um öxl. Við framsóknarmenn getum gert það með stolti. Við höfum allt frá efnahagshruninu lagt fram umfangsmiklar tillögur á fjölmörgum sviðum sem eiga það sameiginlegt að endurspegla sýn okkar á hið nýja Ísland. Þetta nýja Ísland sem okkur dreymdi flestum þegar ríkið fór að setjast yfir rústum auðhyggjunnar. Okkar helsta markmið var að tryggja að heimilin í landinu byðu sem minnstan skaða af ofsaakstri útrásarvíkinga og frjálshyggju plebba sem keyrðu íslenskt hagkerfi beint út í skurð. Að koma hjólum atvinnulífsins sem fyrsta stað svo við gætum strax farið að vinna okkur út úr vandanum. Að tryggja það að ofurskuldir innan tóms bankakerfis lentu hjá þeim sem ábyrðana bæru, þeim sem voru nógu gráðugir eða vitlausir til að lána peninga inn í spilaborgina, en ekki saklausum skakkreiðendum sem ekkert höfðu sér til saka unnið nema helst að láta glepjast að gillibóðum bankamanna, synda af lausnum eftirlitsstofnana og bláeygðum stjórnmálamönnum. Þannig vildum við koma höndum yfir óskattlegar eignir íslenskra auðmanna í útlöndum, en stjórnvöld hafa sýnt því einkennlega lítinn áhuga allt frá hruni. Við lögðum fram heildstæðar tillögur í skuldamálum þar sem höfuðstóll húsnæðislána og lán til fyrirtækja yrðu lækkaðar 20% með mögulegu krónutölu hámarki. Tilgangur þess var að tryggja þær skuldir sem erlendu kröfuhafar höfðu þá þegar afskrifað rinnu til íslenskar skuldara sem sátu upp með allt tjónið af gengishruninu og verðbólgu. Hæstvirtur fjármálaráðherra talaði hér fyrr um kvöld um þetta sem töfrabrögð, um leið og hann gagnrýndi málflutning stjórnarandstöðunnar. En skoðum hans eigin staðreyndir. Nýleg skýrsla fjármálaráðherra sem hann reyndi að fela, stinga undir blaðabunka annarra þingskjala, og þær aðgerðir sem bankarnir hafa gripið til á undanförnum vikum sýna að þessi leið var fær. Það er deginu ljósara að draga hefði mátt verulega úr því gríðarlega tjóni sem íslensk heimili og fyrirtæki hafa orðið fyrir ef gripið hefði verið til þessa aðgerða strax. Í kjölfar þess vildum við grípa til sértrækra aðgerða fyrir þá skuldara sem enn er því vanda og lögðum við fram frumvarp um greiðsluaðlögun. Sú greiðsluaðlögun átti aðeins að koma til í undantekningatilfellum, en það hefur komið á daginn að sú leið er erfið og tímafrek. Það sanna tölunar, en tæpum 3 árum eftir hrun hafa aðeins 22 af rúmlega 2.800 umsækjendum lokið samningum um greiðsluaðlögun hjá umboðsmanni skuldara, en enginn farið enn í gegnum allt greiðsluaðlögunarferlið. Þá vildum við lækka vexti strax og lögðu fram tillögu þess efnis auk þess sem við höfum barist af hörku fyrir rétti fólk sem tók gengistryggð lán og síðast en ekki síst afnámi verðtryggingarinnar. Verðtryggingarnefndin undir forystu framsóknarmanna hefur sýnt svart á hvítu að nauðsynlegt er að hefja afnám verðtryggingar að lánum heimilanna sem fyrst. Ísland er nefnilega einstakt að því leiti að hér taka heimilin nær alla áhættu af verðbólgunni með lánum sínum. Þeir sem raunverulega geta haft áhrif á verðbólgun og efnahagsmálin, það er að segja stjórnvöld, bankar og lífeyrissjóðir, er hins að bæði með beltið og axlaböndin. Þau eru stikkfrí og þurfa aldrei að bera tjón af óábyrgri hegðun sinni. Við lögðum fram þingsályktunartillögu hvernig standa ætti að endurreisa bankana. Við lögðum áherslu á að nýja bankakerfið myndi þjóna hagsmunum íslensks samfélags en ekki öfugt. Að stærð þess yrði í samræmi við íslenskt efnahagslíf og að bankan yrði færir að þjónusta atvinnulífið. Hið opinbera héldi eftir eignarhlut í bönkunum og tryggði þannig að endurreisn þeirra byggði á þörfum íslensks samfélags en ekki erlendra vogunarsjóða sem keypt höfðu kröfur á hendur þeim á hrakvirði og reyndu í kjölfarið að hámarka hagna sinn á kostna almennings eins og nú er raunin. Við höfum lagt fram ítarlega stefnu í atvinnumálum sköpun 12.000 nýrra starfa því við gerum okkur grein fyrir því að vinna er ávallt forsenda velferðar. Atvinnuleysi er einfaldlega alltaf óásættanlegt hvað þá þeirri stærðagráðu sem blasir við okkur núna.
Hugmyndafræði frjálshyggjunnar sem lék lausum hala fyrir hrun er í síauknum mæli að skjóta upp kollinum innan raða hinnar svokölluðu norrænu velferðarstjórnar. Svo hugmyndafræði snýst um að gróði sé fyrir fáa útvalda og allt snúist um arðsemi, hagkvæmni og hagnað. Þessi hugmyndafræði gengur ekki upp. Henni ber að hafna. Það eru launuð störf sem greiða fyrir matinn, húsnæðið, heilsugæsluna, leikskólana og allt annað sem við þurfum á að halda. Við eigum ekki að lifa á brauðmólum af borði hinna ríku. Við þurfum einfaldlega góð, vel launuð störf. Verðmætasköpun án atvinnu er einskis virði. Það kenndi hrunuð okkur. Ég hef ennþá þá trú að við getum byggt betra samfélag, frú forseti. Betra Ísland. Það er ekkit áhlaupsverk og við verðum að hafa kjark og þor til að takast á þau grundvallar sjónarmið sem við viljum byggja framtíð okkar á. Ég vil samfélag sem byggir á samvinnu manna, þar sem hver og einn tekur ábyrgð á sjálfum sér og axlar leið ábyrgð sína á velferð samfélagsins. Samfélag þar sem við búum við jafnræði, sanngirni og lýðræði. Þar sem við vinnum öll að því að tryggja hagsmuni hvers og eins í samfélaginu frekar en að hámarka hagnað örfárra. Við framsóknarmenn höfum barist dyggilega fyrir þessum gildum á síðustu 2 árum. Ég veit að sagan mun sýna að þær tillögur sem við höfum lagt fram endurreisn Íslands eru ekki aðeins vel ígrundar og raunhæfar, heldur hefðu þær lágmarkað það tjón sem íslenskur almenningur og íslensk samfélag hefur beðið í kjölfar hrunsins ef á þær hefði verið hlustað. Það vitna blákaldar staðreyndir í dag. Það er ekki of seint að stöðva endurreisn hins gamla kerfis auðvalds og sérhagsmuna. Það er ekki of seint að byggja nýtt Ísland á grundvelli samvinnu þar sem manngildið er ætið sett ofar en auðgildið. Háttvirtur þingmaður Álfheiður Ingadóttir